Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie, zapytali Go, gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł, idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu, nauczyciel mówi, czas mu jest bliski, u Ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus i przygotowali Paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc, bierzcie, jedźcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc, pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy go będę pić nowy w królestwie Ojca mojego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu słowami. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie. Za ustanowienie Najświętszej Eucharystii. Dziękujemy Ci, Panie. Za mękę, krzyż i śmierć Twoją. Dziękujemy Ci, Panie. Za nieustanne powtarzanie Twojej ofiary we mszy świętej. Dziękujemy Ci, Panie. Za łaski, które otrzymujemy przez spożywanie ciała i krwi Twojej. Dziękujemy Ci, Panie. Za obecność i miłość Twoją w Najświętszym sakramencie ołtarza. Dziękujemy Ci, Panie. Za to, że w przykazaniu miłości ukazujesz nam drogę wyjścia od zła ku dobru. Dziękujemy Ci, Panie. Za to, że przez zmartwychwstanie otworzyłeś nam bramy nowego życia. Dziękujemy Ci, Panie. Święty Boże, Święty mocny, święty Aniel śmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty Aniel śmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty Aniel śmiertelny, zmiłuj się nad nami. módlmy się. Boże nasz Ojcze, przez paschalne misterium swojego Syna dokonałeś naszego odkupienia. Dlatego w sakramentalnych znakach głosimy śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Spraw, abyśmy stale doznawali wzrostu Twojej łaski przez Chrystusa Pana naszego. Amen.